Assalamualaikum, Neng. Salam, Bang. Neng, alhamdulillah abang dapet duit. Ya Allah, Bang. Duit sebanyak ini dari mana? Abang nggak macem-macem kan? Kalau abang minjem nanti gantinya gimana? Enggak, Neng. Ada orang baik yang nolongin kita. Terima kasih ya Allah, Engkau telah menolong keluarga kami dengan perantara hati orang yang seperti malaikat. Neng jadi nggak usah mikirin lagi untuk beli susu. Jadi Neng nggak sedih lagi. Kasih ya, Bang. Iya, Neng. Kenapa cewek mulu sih tadi lu? Astagfirullahaladzim. Loh, Congor mana Congor? Weh, ngapa cewek mulu sih? Congor. Oh, tadi lurus dia. Orang ngikutin kita dia. Lu dari mana, Pan? Dari rumah Rosalinda. Lah, cewek lagi baik dia mah sama baik. Lu ngapa larian? Ada Haji Rojak. Gue nyolong jambunya Haji Rojak, disuruh Congor no. Lah terus ngapa? Lu tadi kabur gue bertiga. Cemen banget lu. Parah Ayo samperin bae lagi. Udah, ayo, sampai lagi. Enggak, makasih. Cemen banget lu. Enggak, Ajakin makasih, lu. makasih, makasih. Enggak. Lu aja. Udah, ayo ah. Lu tahu sendiri Lah, tadi. Bang Haji Belum Rojak dapet. ngapa ayo dia pakai Belum kebedit dapet. jangan takut. Belum dapat dong, belum dapat jambu. Udah kalau keluar gimana tanggung jawab Bodoh ya. amat. Congor aja yang kabur pulang lo. Ya Udah udah kita gua. bertiga lagi. Lu kan kalau lihat kemarin gua habis ribut sama dia. Ilah. Nyalain dulu. Ah, nyalain Oh, dulu. lu aja, lu aja. Lu aja. Nah, emang kagak diridoin. Ah, enggak dong. Mana penjaminnya lu? Ini pun jambunya Pak. Oh, ini. Ini. Wah, gimana? Iya, nanti gue liatin. Liatin lu. Ya. Salah. Pegang gua. Mana yang di atas? Liatin lu. Dor, itu Dor yang setangkai itu merah banget itu banyak. Oh, no, Tinggi banget. Iya. Tong, lah, ilah tong. Bukan. Bener-bener. Motor gua lu. Udah, kita lari dulu aja. Woi, woi, woi. Woi. Woi, nyangkut baju gua. Udah berapa kali kalau minta mau gua kasih, nah jatuh kan, rasain dah lo. Lo jatuh lo, kan gua kata juga apa? Pura-pura tidur lo. Bangun, nah. Lah, Tong. Berdarah, Tong. Tunggu ke rumah saya, gua ambil mobil dulu, Tong. Bentar, Tong, tahan, Tong. Gua ke rumah sakit dulu, Tong. Tong, tahan, Tong. Ntar Bang Haji ngambil mobil dulu, Tong. Tong. Tahan, Tong. Tong. Tong, bangun, Tong. Tong, Bang Haji ke rumah sakit. Lah, Tong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tong, bangun, Tong. Gimana Bang Haji? Bilang sama emak lu, emak lu sayang banget sama lu, Tong. Bangun, Tong. Nah, si kondor lu. Samperin lu. Lu, kondor lu. Kenapa itu, Bang Haji? Ini kamu, Bang Haji. Tong, Don. Maafin gua, Don. Lu panggilin si Bang lu. Lu panggilin lu. Bang Haji mau ke rumah sakit, Bang Haji, tolongin Bang Haji. Udah, musisi udah kagak ada. Mau ngapain? Gimana Bang Haji? Ya Allah, Kagak ada. Ngapa di gua? Tinggal. Hah? Rumah Haji Rojak. Ya bener lu. Iya. Jangan ngada-ngada lu. Iya. Di mana? Haji Rojak. Go. Udah, Tong. Udah, Tong. Bawa pulang ke malu, Tong. Bawa pulang ke malu, udah. Tong. Bawa pulang, Tong. Udah. Udah, nggak apa-apa. Bogor, pulang ya, ntar dicariinnya. Ayo. Lu inget kan nih dulu sama Baba kita mancing bertiga, ya kan? Lu masih kecil banget itu, Bang. Iya. Lu sono nu jamban lu sono nu. Iya. Depan lu dulu kan di situ. Ya, sama Baba mancing dapet gede bener. Iya. Terus Bang, Nah, lu kan udah nikah ya? iya. Punya anak, terus ini sampai lu ngelupain sama Baba di rumah. Ya gua mah nggak bakalan lupa sama Baba, apalagi sama elu. Ya, gua Lu mah. mah udah gede kan lu mah. Mah cuma ngingetin lu doang. Ya, gua juga mikirin elu ntar gimana masa depannya. Enggak, gua mah ngingetin doang. Kalau ada rezeki nih, kirimin duit kenya, gocap kek. Ini mah udah girang banget kalau gitu mah. Iya, itu mah gua udah pikirin. Lu mah tenang aja, yang penting lu nih gimana kita ntar nih udah gedenya. Iya, kita kudu bagian orang tua intinya. Ya, yang penting mah kita sebagai adik kakak jangan nggak boleh bertengkar terus, harus damai terus ya kan. Iya, ntar Baba kan dulu ngingetin mulu jangan pada berantem mulu jadi adik abang, ya kan? Iya. Pokoknya jangan lupain nya. Tuh, dapet tuh, tuh. Selamat jalan, Dor. Semoga lu tenang di sana. Kamu selalu ngedoain lu. Kalau terus pondok sampai gini, masalah gara-gara gua dia jadi kayak gini. Sama pun gue juga merasa berdosa banget ini Pan. Bim. Bang ini dulu udah kelar nyelot bang lu. Lu Bim. Maksud lu apaan, Bim? Lu udah merebut Rosalinda dari gua. Lah gua nggak tahu. Lu udah ngancurin hubungan gua sama dia. Lah gua nggak tahu lu. Lu ngajakin gua ribut, Bim. Ribut. Maksud lu? Ayo ribut. Apa lu yang berantem sih? Udah juga gue yang kesel, lu juga ngerjain gua lu pakai nama Rosalinda, lu juga pen. Gue yang deketin Rosalinda, lu. Lu diem, Pe. Urusan gua sama dia. Ya udah, ayo hubungan gua. Bang, udah Bang. Apa pada berantem lu, Bang? Udah, ayo ribut. Ayo ribut lu. Main di sini. Malu aja. Ayo Bang, udah Bang. Apa pada berantem? Ngapain? Sama temen pada berantem. Bener-bener kelakuan lu cuman gara-gara wadon doangan. Orang mah mikir, udah pada gede. Sama temen sendiri dari kecil berantem. Lu lihat no, daripada berantem mendingan lu ngajiin si kondor no. Udah satu hilang temen lu, mau lu hilang semua. Orang lain sedunia boleh musuhin lu, asal jangan temen yang musuhin lu. Dari kecil, dari orok main bareng. Sekarang temen lu mau berantem, lu mau tinggalin, satu udah tinggalin. Mendingan lu ngajiin kondor. Gak punya otak, capek Bang Haji mah udah bilangin lu semua. Belajar ngaji yang bener, biar nggak ninggalin temen, sembahyang jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menyelesaikan semua ini. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kami dari Ciledug Production mengucapkan terima kasih kepada penonton setia yang selalu menonton kami dari episode 1. Dan tunggu kami di Krakal Bocah Pinggiran Season 2. Dan terima kasih kepada teman-teman semua yang selama ini sudah membantu, dan semoga persahabatan kita selalu terjaga semuanya. Amin. Dan jangan lupa ditonton, di like and subscribe. Iya betul. Dan kami Ciledug Production semoga makin jaya, semakin semangat, semakin mengudara. Amin. Wah, kondor, kondor, kondor. Woi, gua belum mati. Masih ya? Mana bocah? Action. Salah bego lu, bawa ke rumah sakit dulu Bang Haji. Kita gua bilang jangan dong, dia udah nggak ada. Ulang nggak ada topi lu. Gerakan dong, gerakan dong. Tapi dia masih pada punya iman. Tapi Cut. Lagi terus bercanda. Terus. Enggak, terus. Mukul coba ini nyari yang bagus. Pegang pipinya, pegang pipi. Pipinya Empen. Coba stop. Oke. Coba lihat. tahu diri. Tapi emang belum rezeki. Tapi emang belum rezeki. Bocah pinggiran nanti frustasi. Sekolah juga udah pada tinggi. Emang hidup kita belum.